Nyob zoo na, hnub no Xu Vis thiab dab tsi niam Aib Yooj Yim thiab cov aib sawv daws tuaj pab qho khoom rau kuv me na. Siab tag nrho cov me tub me nyuam, kuv hais kuv yug nej ib pliag rau ub rau no xwb los kuv yeej tsis cia siab rau nej kawg. Nej nqa tau tsawg lub qe tuaj los kuv yeej zoo siab, nqa dab tsi tuaj los kuv yeej zoo siab tag nrho. Li hais qhov cov qe no ces yog twb muaj lawv cov nyob sab Meskas ob peb leej pab thiab thiaj li yuav tau, thiaj li tuaj pub rau nej ib leeg ib teb ob teb, ntawm no txhob xav li cas. Yuav zoo siab tshaj plaws li. Xub COVID no yog ntawm no ces yog peb Hmoob li lij thiab peb uas Hmoob sib pab peb tuaj ntawm no ces tuaj nqa tau uas ob teb qe me me quav xwb, ib qho qe me me quav tuaj rau niam thiab txiv nkawd. Ob tug no ces yog peb ob tug niam ob tug txiv uas niaj hnub nrog peb ua movie uas nyob rau hauv nam na yom. Yog nej leej twg ho, nej leej twg xav uas xav pom Meeb ua nam thiab no los nej ho nkag mus tiv tas nrog nkawd tshooj YouTube thiab, nkawd tshooj YouTube yog Maiv Txos Tswb. Ho yog nej leej twg ho xav pab nkawd no los nej nyiam nyiam nkawd ua nam nej tsis tau pab nkawd thiab vim nej cov fan club los nej cov tub saib nkawd cov movie nyob txhua lub teb chaws no yog nkawd kuj txom nyem thiab pom yus lawv ua nam xav tias lawv muaj nyiaj tab sis kev ua nam no yus tsis muaj nyiaj no, yog tias tau noj su noj mov li thaum hnub ua ntawd xwb yom. Ces leej twg xav pab nkawd los kuj tiv tauj rau tus YouTube no na, tiv tauj rau peb tau pab me ntsis dej siab me ntsis zaub mov noj los tau ho dab tsi los tau yog tias nej xav pab nkawd thiab yom. Tab tom yuav coj es sawv daws pais na. Los peb mus saib na. Tsob ntawd yog xa os. Nyab Koob nqa tim Mes Kas los txog. No na, tab tom los muab qe xab liam rau sawv daws na. Peb nqa mus rau tom no dua thiab na. Los peb mus saib na. Nkaus nkaus los los noj tau ob hnub no nkaus nkaus. Tshav ntuj mas qhuav qhawv. Nej hais tias kuv tau khoom xab liam noj, yog kuv kom tub los nqa tuaj yais nej leej teb qe. Tsam lawm hnub nej tsis nrog kuv ua neem os. Hnub no tuaj no rau xab liam rau cov neeg na. Kuv kom nej ho, kuv hauv ib los kom nej ho muab me kom laib ntau na mas. Ua tsaug me. Pub me me ib leeg ib nyuag teb xwb os. Ua tsaug na me tub. Sawv daws ntsib kev noj qab nyob. No na, mus rau ntawd tag lawm ces rov qab mus rau ib lub tsev lawm thiab. Nyiaj ko tau xwb ces co co heev na. Los na, los na. Nqa mus rau tod los lawm ntej tso. Tab tom nyob nruab hlis tsis muaj tsis noj li. Tsis muaj tsis noj li. Kuv mus tsuag tsuag. Tais Vas, koj txiv laus nyiaj. Ces los txais taib qe no lawv xab liam rau nej na. Nav twb txais laib kawg los? Lub xis peb, lub xis ob. Kom nyab tuaj los no. Nyob zoo na. Hnub no peb nqa ob lub qe tuaj tseej ntawm no na. Ua tsaug yooj yim sawv daws, nej cov tub sawv daws, nej pab ua tiag na, txom nyem os. Wb tsis muaj leej twg li, nej tsis muaj leej twg li, wb ces yeej txom nyem tsis muaj leej twg. Ua neej los ntawm no tsis muaj na. Twb tsis paub tias neb nyob Nruab Hlis, twb tsis paub tias koj nyob Nruab Hlis, twb tsis npaj tsis rau koj li os. Kawg li os. Ua teb qe. Tsaug, tsaug nej cov sawv daws na. Noj ntawm koj ib hnub, tej zaum ib hnub no ces kuv twb yuav tuaj ua nam no thiab kuv tuaj kuv mam li yuav tsis tau koj. Ua tsaug nej os. Ntawm koj los noj li los? Ntawm koj los noj kuv cov tub lawm nqa qe tuaj sab tiam los noj no. Nyob zoo, me me xwb, nyob zoo pab sawv daws. Me me, lawv noj ib ob nyuag pluag na. Kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo. Li hais niaj hnub tuaj tom nej no twb tsis muaj tsis nqa tuaj pub nej li. Niaj hnub tuaj thaij neem, niaj hnub tuaj tab kaum nej los twb nqa tsis lab tsis rau nej li os. Tam sim no tuaj caij qe na, tam sim no los txog ntawm kev no yuav nqa qe mus rau tus niam tais no na nkawd. Ntawd tsis caum los puas yog? Tam sim no mus nram no na. Nram no na. Tsis ob teb qe kuv, kuv mam nqa tuaj. Hlais kiag. Saib lub tsev no xwb os lawm. Lub tsev no na, ib tug niam tais pog laus laus, nws tsis muaj ib tug tub tug kiv, tsis muaj ntxhais muaj vauv, tsis muaj me tub me nyuam li, ces nws tsuas pom tias tuaj thov noj thov haus xwb. Kuv tuaj txiav taws ntawm no na, ces kuv tsuas txiav tau taws ces tsuas muab taws los rau nws rauv. Taws na, cov taws kuv txiav kwv los rau nws rauv, cov me me nws txiav taws. Zoo lawm. Ces cov me nws rauv tas lawm na. Nws rauv no zoo no xwb, tsis paub tias tsaus ntuj los nag nws rauv qhov twg. Txaus tiag tiag lawm. Ces txom nyem na, ntxhais vauv los tsis muaj, tub nyab los tsis muaj, los nyob qhov no xwb. Ces cov kwv tij sawv daws hlub los ho pab pab thiab na. Yog tsis pom ces muab cov qe rau peb nkawd, nkawd mam rov qab nqa tuaj xwb. Tsis pom ces muab qe rau koj niam, tsis tej ib tsam tej koj niam mam nqa tuaj tau. Tso no sim neej twb muab nqa, muab txawb ua si. Yog tso rau tej no mas tso siab rau kuv dua. Yog. Tej lub tsev no na, tsev no vim ntawm tom thiab. Rov qab tuaj no ces nco kuv niam tais. Txoj kev nco yog twg los yeej nco yom. Ces yog muaj ces lawv muaj tub muaj kiv, nej leej twg ho muaj tej siab xav pab no los nej ho pab tus niam tais no yom, nws tsis muaj tub tsis muaj kiv, nws txom txom nyem, nws nyob lub tsev, nyob lub tsev. Ua li ib tug tsaus tau kuv nraub qaum, tsis, tug tsaus tau kuv nraub qaum no. Tau, mas, mas, ho ko, ho pom, ho ko, ho ko. Nyob rau lawv qhov liaj yom, lawv twb ntiab ntiab nws peb zaug lawm mas nws tsis muaj chaw mus ces txoj kev tsis muaj tub tsis muaj kiv ces nws lam nyob lam nyob xwb. Tu siab tshaj plaws lawm. Ib yam li peb cov Hmoob na yom, ib tug tub tug ntxhais tsis muaj, tus tub tus nyab tsis muaj ces tsis hais cov poj niam, tsis hais cov txiv neej yeej nyob lub tsev zoo no ib yam ne, yus tsis muaj tub muaj ki no na, yus txom txom nyem no na. Es peb cov Hmoob nyob rau sab ntuj tim teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia los nej ho hlub hlub nws na, ho hlub hlub nws thiab. Nws lub mab lub tsev zoo no. Cov Hmoob, peb cov Hmoob tus twg nyob qhov twg los tsis muaj me tub me nyuam ces yeej txom nyem ib yam nkaus li no. Kuv yeej pom pom los dua los na. Ces peb yuav rov qab mus los, peb tuaj ces peb kuj tsis ntsib tus, los yog peb cov nkauj Hmoob Lis no ces kuj yog peb phauj, cov pog los kuj yog. Ib chim ces mam muab rau niam no nqa tuaj rau yom. Tam sim no peb tuaj txog tsis pom ces peb yuav rov qab mus na. Lwm lub sij hawm yog tias kuv rov qab tuaj saib no ces kuv mam thaij rau peb sawv daws saib ua ke. Peb ua peb sawv daws sib pab. Ua ntawd peb rov qab los. Hu li cas lawm kuv tsis paub. Hnub no peb tuaj ua si lawm cov me nyuam. Kom no wb coj cov me nyuam kev tuaj nrhiav cov neeg txom nyem thiab no lawv nqa qe tuaj pub rau sawv daws noj no. Cov no kuv cov tub cov ntxhais ua nrog kuv ua nas phauj. Kuv cov me nyuam kuv yug tso ib pliag qhov ib pliag qhov ib pliag qhov yug ib pliag ib pliag. Ces lawv nqa qe tuaj pub rau kuv tas ces lawv kom kuv coj lawv kev tuaj tim no. Teb tawg lawm ces chim mus txog tim tsev mas teb tawg rau kuv. No yog kuv cov me tub me nyuam lawm, ua kuv yug cia tom tej ib pliag ib pliag ib chim ib chim. Lawv yeej hlub kuv kawg thiab lawv nqa. Peb nyob covid tsis muaj tsis noj. Phauj, tuav ib qho qe ntawm koj nrog, koj tus vauv tuav qe ntawm koj los thaij duab. Lawv koom siab pab cov neeg. Es ua lawv cov me nyuam no tsaug. Ua tsaug rau cov me tub me nyuam. Ua tsaug rau nej tuaj saib xyuas peb, es muab qe rau peb zoo siab ntau na, tsis muaj dab tsi pauv tau na. Ua tsaug rau Hmoob Lis Lis, ua tsaug sawv daws los pab zaum no na. Los ntim sawv daws tib si na. Txawm hais tias ib lub qe ob lub qe xwb los yog cov me tub me nyuam lawv thiaj li muab na. Yog cov me tub me nyuam thiaj muab, nej ua mus ua los kom haj yam zoo mus haj yam tau nyiaj mus na. Ua kev lom zem kom haj yam tau mus. Txaij mus, txaij mus. Ua tsaug nej sawv daws na, tsis muaj dab tsi rau nej os, es ua tsaug nej sawv daws na. Los tsev na, los tsev. Ua ntawd koj, peb tseem yuav pais lawm puag tod. Peb los puag tom Vias los. Seb puas muab ib teb me rau tus niam pog laus na, tus ntawd tej zaum nws tuaj cuav zos thiab xwb. Nyab pog los? Ho yim ntawd yog kuv me ntxhais niam vauv. Tus ntawd muab ib teb rau tus niam tais laus laus na. Ob lub los. Ces nej tseem mus xyov leej twg? Peb tseem mus yais rau puag tod. Los, lub thooj ntau na. Peb lub tsheb nkaus. Peb tsheb nkaus. Pub rau tus niam tais na koj. Koj hais rau lub koob thaij ntawd. Nyob ntawm koj hais os. Niam tais hais lo lus ua tsaug xwb tau mas, cov no yog me tub me nyuam tag nrho ua tsaug. Lawv caiv covid no. Peb yog Hmoob Lis os. Muab tso rau Hmoob Lis Lis, sawv daws los koom siab los pab xwb. Hmoob Lis Lis. Ces qhov qe no yog mus noj ob txhais tes lawm, ob txhais tes lawm. Pub koj noj xwb ho twb tsis yuav nyiaj li os. Peb cov ua movie peb zoo siab nqa tau pub nej noj. Hmoob Lis Lis los koom siab los tuaj pab. Tsis muaj dab tsi, peb yuav lo lus qhuav, lo lus zoo zoo, ua tsaug rau lub ua tsaug rau lub nrad. Hais lus zoo nrad. Coj los pub peb noj lawm ua tsaug os. Peb nej mus zoo na. Pais no, lawv tsis pom qab no ces lawv twb nqa tuaj rau wb. Thaub ne, thaub tuaj na, ua qais tuaj rau nej noj na. Tiag tiag ho. Tsis dag niam tais, kav tsij tuaj txais qe, cov no yog wb cov tub. Lawv ib yam muaj kab mob no ces tsam cov txom nyem ntiav tsis tau noj, lawv nqa qe tuaj yaim nej sawv daws noj xwb os. Es wb thiaj li nrog lawv tuaj. Koj tsis paub kuv, kuv li koj li koj ua cas lawm. Nqa ob peb teb qe no rau neb no. Nqa qe rau peb noj los. Nqa qe tuaj noj twb tsis muaj dab tsi no ib ob pluag. Siab ntau uas nej tseem nqa me ntsis khoom plig tuaj pub rau peb thiab ua tsaug ntau. Rau lub koob thaij na. Ua tsaug ntau uas lub neej tseem txom txom nyem kawg nkaus, ua tsaug ntau nej tuaj nqa tuaj muab rau wb lawm los nej muab ib qho los kom tseg 10 qhov rau nej na. Yog ntawd ces wb txais lawm, ua tsaug ntau na. Ua zoo na, ua zoo na. Kom poj niam los tuav thiab pliag, koj puas paub tag npaum no na. Ua tsaug na. Muaj ntau thiab, muaj me me khaws cia yuav ub yuav no yuav tshuaj yuav tej niag. Tsis yog dag lawm, tiag tiag mas. Tiag mas, yeej yog nej yeej zoo zoo siab nej thiaj nqa tuaj ib zaug li no. Yog tsis muaj kab mob mas yeej tsis tuaj lawm li thiab, muaj kab mob es lawv cov tub thiaj li, lawv qhib kev tuaj thiab tuaj tau tom nej no. Lawv qhib kev cov tub thiaj tuaj laib xwb. Seb txhob mus tej kab mob qhov kom nyob deb deb kom txhob los paug rau nej cov tub, es thiaj li tsis muaj mob thiaj tsis muaj vib thiaj tsis ntshav teb ntshav chaw mog, kom yog luag lwm leej lwm tus thiab luag maj sua lawm xwb, yus cov Hmoob txhob mus tiv txog tej mob ntawd mog. Sawv daws noj qab nyob zoo ces li ntawd peb rov qab peb mus no, peb mus los. Mus nej ho tuaj mog. Cov tub lawv tsis pom qab ces wb niam txiv laus coj lawv tuaj. Tuaj mas tej zaum ua rau lawv ceeb tag lawv tias dag thiab xwb, tab sis yeej tiag tiag. Es tus tub muaj nyiaj kuv zaum ib lawv twb tuaj ua nam ob zaug kom no sub ne. Peb yeej tuaj ua nam mas. Kuv yeej yog lawv niam ib pliag ib pliag li kuv dag dag lawm. Tab sis zoo nkaus nej tuaj ob zaug zoo nkaus li. Tsawg teb mus rau los? Plaub teb. Plaub teb los? Ob teb xwb. Ob teb xwb. Yim no thiab ua yim no. Yuav tsum yog tub lawv pais thiab. Muab rau yog tub. Tsis nyob los cev rau cov tub no na. Cev lub tsev ntawm koj rau yog tub no mas. Cev rau, caij rau no. Thaij no tas mas thaij tas. Peb cov yog phooj ywg, sib koom siab thiab lub, cov pab pawg Lis Lis, sawv daws sib koom siab pab txhij qho no coj los pab rau sawv daws xub covid ntawd kom dhau covid no. Me me xwb los yog dej siab ntawm sawv daws sib pab. Hais lus rau lub tom no na. Ua tsaug rau cov Hmoob Lis Lis. Hmoob Lis Lis na. Lub kooj Lis Lis ces yog cov Hmoob sawv daws los koom siab sib pab. Ua nej sawv daws tsaug ntau, nej tseem pab qho rau no ua nej sawv daws tsaug ntau. Sib koom siab yuav tau ib qho dej siab yuav tau qhov qe no tuaj faib rau sawv daws. No tuaj pub xwb ho no caij rau sawv daws. Hnav tsho tso mas, hnav tsho mas txhob tuav qe. Lawv tuaj nqa xwb los nqa mus na. Tsis pab nqa yog tso xwb mas. Thaiv rau tsis ua cas. Tuav kiag teb qe no koj ces tham peb lo lus rau lawv lub thoob tshaib pem xwb. Cov kwv tij Hmoob sib koom, kwv tij lawv lub kooj peb lub kooj li li no, ces sawv daws cov Hmoob kwv tij nyob tim ub thiab cov kwv tij tim no lawv sib koom siab yuav tau cov qe no coj tuaj faib rau cov niam txiv kwv tij neej tsa no, faib ib leeg ib qho me, cas los yog dej siab ntawm peb cov Hmoob sib hlub xyoo no. Ua tsaug ntau ntau rau cov hlob cov tij los yog tau tag nrho. Nej tseem pab tau qho dej siab rau peb cov kwv tij, pab tau los cog zoo siab na, ua tsaug, muaj lo lus ua tsaug ntau na. Kom xyoo no xab phaj heev heev thiab ces zoo heev. Li ntawd, cov ua tij los ib yam nkaus, tij kom nyob zoo, peb tsoom Hmoob na. Ua tsaug ntau na. Peb tus mus ej vim li. Tsis ua nyiaj li, los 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 los. Lawv yawm muab qe nws, lawv yawm muab quav qe nws. Cas kam au, nyob nyob ces nqa qe tuaj yam no lawv cov me nyuam no cas kam au. Nws tsis los yog laib ntau los ha. Yog khaws yuav tas. Tsug tsuag li no ces khaws yuav tsuag ntag ho. Kho nkaus tsho zoo na. Nej puas nco qab kuv mas? Nej puas nco qab tus phab ej na, nej puas tau saib na? Koj npog qhov ncauj tas lawv cig tsis laiv koj los. Cov no cov nej pheej saib saib YouTube los mas, cov phab ej YouTube dai. Qhib lawv thiaj paub. Ces yim tim no ne? Es hais ua tsaug nej lub thaij dhau ko xwb los. Tsis nyob ces muaj ib teb faj rau no ib pliag nws muaj ib teb rau lawv. Hais tias yog Xu Vin lawv pab pawg txoj no. Ntawd rov qab. Lawv nyob zoo muaj muaj mob li hais tuaj tsis laib thiab. Ua li kuv tseem hais lawv ntau tsawg los. Nyab nyob tsev xwb los? Cov me nyuam lawv tuaj txog tiav los kom nrog lawv tuaj. Nrog lawv tuaj. Nyab neb tsev ntag na. Ib tug. Os, lub xiav ntawd los. Tsis tau tuaj txog neb tsev li thiab. Thaij duab. Thaij duab. ab kho lub ntaus no, muab lub ntaus me ab tsuj tsuj kom me ab muaj tug. Tab Yim, Yuav nqa, tus twg yuav tsis noj ces tuaj nqa. Nqaij nyoos xwb me tub, neb coj mus hau kom siav tso. Khaws zoo zoo os, thab sib hua los. Ua tsaug tau yam. Ib teb ntxiv, ib teb ntxiv. Ib teb ntxiv. Ua zoo, ua zoo na, ua zoo tag tag na. Nej puas paub hais tias tus no yog tus phab ej twg mas? Los tag tag. Nej tsis mas mas khaws. Muab tsuj nqa muab khaws pov pem xwb. Hov no cov laus cov me nyuam yau oo ntawd xwb. Me nyuam yau ces muab li ntawd. Peb lub li. Lom zem kawg yog. Rau rau siab saib phab ej Xwm Vim los na, hnub lawv thiaj rov qab nqa qe tuaj yais na. Lawv tsis saib peb na, peb thiaj nqa qe rau nej na. Nej puas pom? Lwm hnub ces pom nej na. Tsev no thooj tsev peb tuaj ua neem na. Muab rau nkawd tuav thaij rau mas. Ib tug tus no tsho liaj ne, ib tug tus no. Tig tig tom no mas tig tom no. Tus no sib koom nyiaj coj los yuav tau ib co qe los peb tuaj caij. Ces koj thaij los coj twg tuaj na. Dab laug, dab kwm, muaj dab tsi los kwv tij los thaij peb. Hais rau lub xov tooj tod, lub video tod. Ua tsaug rau tod. Thaij tsis tau, dab kwm. Es hais lus es ua tsaug rau tod lub tod. Lub no na. Ua tsaug lub no na, ua tsaug lub no na. Tsis tau. Muab cov no ib leeg ib teb, muab rau no ib leeg ib lub mas. Muab rau ib lub no ib lub. Pem no tiag no li. Ua ntawd mas phauj, ib yam yog lawv nqa tuaj xab liam rau cov nyob COVID no. Yog, hais lus haus npias xwb es. Hais lus haus npias xwb es. Xav cas hnub no tuaj sib ntsib, nej sawv daws tuaj ntsib peb na. Peb tej vaj tse phem no xwb. Zoo siab kawg os. Tsis ua cas, muab tau me me no los yam hais xyoo no xyoo covid ces sib pab kom dhau xyoo no na. Li ntawd ces peb rov qab os. Tim ua hav meb ceg na. Muaj ib teb los ntxiv. Zoo siab ntau os nej cov uas tau pab los ua nej tsaug na. Peb txom txom nyem peb caiv kab mob no ces yeej tsis muaj dab tsi noj li ces nej ho txawj xav txog ntxim txhua nej ho muab los pub peb noj los ua nej tsaug na. Kom nej yeem khwv yeem tau na. Zoo siab ntau. Es koj nqa ib teb rau nws txiv na, rau niam tais txiv na. Es nqa rau nws, seb puas txog nws. Koj hais lus na, hais lus lub koob thaij tom no. Ua tsaug na, ua tsaug es nej ho nqa tuaj faib pub peb noj los ua nej tsaug na. Es zoo siab ntau. Ces kuv niag thaub no tsis paub hais thiab ces ua nej tsaug li no xwb cov me nyuam na. Peb faib ntau ntau qhov los faib pub no xa los los tau hauv rau lav kaum no rau puag tim rau a liab tib si os. Peb cov nas xab das khib koom nyiaj li dab tsi no, Hmoob Li Li na. Koj tso ntaus npe tias Hmoob Li Li ces pom kiag xwb mas. Kuv cov no txom txom nyem ho. Ob teb sib tsoo. Nqa ib teb qe rau koj. Koj hwj li koj xwb es nws tuav. Cov qe no yog peb cov Hmoob Nas Xab Dees thiab cov kwv tij nyob tim Amelikas peb sawv daws sib koom nyiaj los. Ua tsaug, kuv xav tias ntshe hu leej twg no. Yog kuv xwb ne, koj twb paub kuv li puas yog? Kuv li Yias ne, koj twb paub lub hnov lub saum. No kwv tij neej tsa, tus no yog tus txom nyem tshaj plaws thiab leej twg xav pab no yeej tsis muaj poj niam tau na. Tau sawv daws, ice cream, nws tau ice cream los tau na, ice cream los nws coj nej los na. Ntawm no yog ib tug kwv tij no peb los pom nws txom nyem kawg nkaus na tus no. Leej twg hlub thiab xav pab nws los tiv tauj ice cream na, ice cream mam li coj nej los na. Ua tsaug rau cov kwv tij Hmoob nyob sab tim ub nej pab dej siab dej ntsws thiab peb cov tim no los pab zog kom peb mam tuaj support rau lawv na. Tswv muab teb, tswv cov me nyuam coob. Tswv muab. Tuaj ua ib lo lus tsaug rau peb tus Ice Win thiab ua tsaug rau cov Hmoob Li Li no, ua tsaug rau Ice Win Vaj thiab ua tsaug rau Hmoob Li Li os sawv daws koom siab zaum no yom. Yog leej twg xav pab tus yawg los yog tus txiv hlob ntawm no yom, nej tiv toj Ice Win tau na, tus no yog tus tsis pom kev na, nws yog tus tsis pom kev ces peb caij caij los txog qhov no nws kuj yog ib tug txom nyem kawg nkaus thiab yog tias leej twg tseem xav muaj dej siab yuav pab no los nej mam tiv toj rau Ice Win los yog tiv toj rau peb los tau tib yam na, peb mam li tuaj pab rau nws dua na. Li ntawd peb muab rau koj ces peb rov qab los. Tau los peb tseem mus, koj txais nws teb qe nws tso rau hauv tsev tso no. Peb tseem yuav pab lwm qhov txiv. Tus twg hlub na, tus twg hlub ces hlub txog ntsim tshua, xav pab nws no ces kuv pab no thiab tuaj ntawm kuv ces kuv mam coj tuaj, nws tsis muaj mov noj na. Thov kwv thov tij tus nqa dej nws haus nrhiav mov nws noj xwb. Ces nej tuaj txog nej hais tias kom kuv nyob hauv zos no pom tus twg txom nyem, tus twg tsis muaj noj muaj haus ces kuv thiaj coj lawv tuaj txog qhov no ces tus no tus thib ob, tshuav ib tug thiab os. Ces ib tug mas nws lem lem tes lem lem taw mas nyob hauv tsev xwb tsis pom qab mus nrhiav noj li. Ces ob tug ob tug xu thaib rau tus no na. Nej cov nyob sab Amelikas teb, Fab Kis teb, Kas Nas teb, Suav, Nyab Laj teb, Nplog teb, qhov twg Thaib teb yog qhov twg los nej tuaj phua phas ces coj nrhiav zaub nrhiav mov tuaj pab rau tus no txom nyem kawg kiag. Ib tug tub tsis muaj, ib tug ntxhais tus vauv tsis muaj na, thov noj thov haus ncig zej ncig zos ncig qhov txhia qhov chaw xwb na. Tau mas, teb qe cia tsev. Koj nqa laib los? Yog koj nqa laib ces tham ntawd thiab txiv. Es peb pais los. Tseem muaj ntau ntau qhov yuav mus, yog peb mus. Tseem tshuav, tseem nqa ib teb qe rau Tswb thiab.